Nangli ok arlo keso dopik pen nangli se kachelangji aphan kadure do-ikma? Amar Jivan adawai nangli anam kijum pen long-ikji. Amar Jivan adawai lake nangli ok arlo akeso ason do-an ta kepamethek ajakong do. Labangso adawai kelongji adim lake Diphu Bokajan, contact number 7002655078. Dokmoka, contact number 9101681010. Jirikindeng, contact number 9365117925 along sitame long-ikji. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Pangti Kro arong arai Kalioni River along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang nangkahumri. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MAC Pabitra Rongpi atum Team Karbi Anglong do-an aphan japon linsi akhoi puta alangroi kehat along pen telong chethap pen Kalioni alangroi suding chelo ponsi aber Pangti Kro alangroi along an nangsangsi kedo-an atum pen ok an cholo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen kethan pon ke bangso alangroi along isi a-garden mate park kakhuli ponji aphansi matha pen adim lang pon bomlo pusi than pon. Chokihola pen Philip Tisso report, TK News. Asai angdeng isi theklong, North East along ke nangtum chiniji, laso telong pen kijui. English pen pulo lake rafting pulo, mane kachelo. Lasi, hala kachelo pulo, la kachelo lake angsong karbuji. La langsun along lok si kang, abi alok si nangkesunji. Laso nangkesunji abangke ladak Meghalaya pen cheng, pen lapen Meghalaya pen dolo, Arunachal dolo, la hini pen, pen ke Assam along ke dak Karbi Anglong. Lasi, laso kachelo, laso kijui aphan. Mane la along aprek aprek hong pen kevang atum aphan. English pen pulo lake rafting. Adventure pusi pulo hala. La langroi langlong pen langsun laso kijui. Laso aphansi kapachethangji aphan, kapromoteji aphansi laso kevang. Lasi neli kamatha abangke, ladak Borpung Darapung atovar non la puja aphi chengpo. Laso cheng pen tangdet aphi, laso tangdet pen aphi, laso tovar kangpulo, Chief Minister aphan van pen. Laso atelong, langroi suding kapejunji aphan. Laso rafting adventure laso kapelangji aphan alangli ke non ke million do Twitter si, 20 million do plus. Lasi Twitter heno lapen ke labangke Facebook ke dopiklo he. Lasi hala si pirthe amonit la chinipo. Lasi alangphan kevanji apotsi Karbi Anglong ta isi Assam along, North East angbong pa India along lason Karbi Anglong ado pu laso kapachethangji aphansi alangphan ta kevanji aphan neli mo pen mathabo. Lasi lahai kevanji aphansi ta kevang ko lalo pulote. Ako lahai ke natural beauty, mane lahai purthimi pen keman ahormu. Lahai ke padevelop aret pulote langno thidak. Laso ahormu abangke. Lake artificial mandetpo lake. Lasi ekdom natural. Mane la purthimi pen keplang ahormu si, lahai si nature ahormu si dak kapaklangji. Lahai si asai angdenglo, la me-o asai angdenglo ta. Forest Department pensi laso keklemlo ta ranger Chingbai, Chingbai Tisso, Ronghang si, alang si, party si laso keklem asai angdenglo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta. Nang ke akaprek kaprek kenangsot asai angdeng an keklem ponji aphansi. Lapen hini abangke dak all ni, Nilip Youth si kangtho kechok laso asai ingdeng nangkedun amahang ketheng arni. Laso katalon arni aphan arni sarpo lapen Team Karbi Anglong itum hanglo MLA Dorsing Ronghang pen chenglok, Sudhir chenglok, Sudhir. Nelitum a-team pensi vanglo, dan nangchetong vanglo, lasi hala kemang kaman dam itum ning sam. Atong abai tada party dhorom pin pensi chetong rapet sam. Kevangji an asai angdeng an ke klem rapet. Oh, sir, labangso place abang permanent jitu, laso kebiji aphan itum bor-iponlo. Service-om itum nan laso methang laso group pen isi neli methang kamatha ponlo, lasi laso kamatha prekjak asonsi neli ta theklonglo laso asai angdeng ke, lasi laso kepachunji aphan ke mo nanglitum alam pen kele akam si kapaklangji aphan bor-ipon.